بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, am yal ass n lḥedd, nxeddem-d timsirin neɣ ddurus yeqqnen ɣer usefruri n wawal n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. Newweḍ-d, nebda-d di surat Lbaqara, ṣafi waḥed sebɛa lḥelqat ayagi, neɣ sebɛa n ddurus ayagi, s wagi n wass-a, بإذن الله تعالى, newweḍ-d ɣer 33, lǧuz wis sebɛa, deg ddurus-agi d-newwi akkagi di tefsir Lqur'an, newweḍ-d ar 33, anda d-yenna Sidi Ṛebbi: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. Tagi d yiwet l'aya tamezwarut di tmen-agi wis tlata. Yebda-d Sidi Ṛebbi awal-is: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Dagi listiḥya i yebɣa ad d-yini Ṛebbuna سبحانه وتعالى dagi, mačči d leḥya, mačči d tukkisiwin n leḥya. Yeqsed-d di taɛrabt tudert, lḥayat, yeɛni ɛeks lḥaya. Di taɛrabt ttemyekkan sin wawalen, meɛna ssiyaq n wawal-nni yemxalaf lmeɛna-ines. Ma akka ara d-nini إن الله لا يستحي neɣ لا يستحيي, yemxalaf aṭas. Donc, لا يستحي, ur yettsetḥi wara, لا يستحيي yeqqen ɣer wayen yeɛnan tudert. إن الله لا يستحيي, am akken i d-yenna ɣef temsalt n Firɛun, asmi ineqq arrac, yettaǧǧa tiḥdayin d timuddirin, yenna-d fell-as Sidi Ṛebbi di Lqur'an: يستحيون نساءكم، يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم. Yeɛni, ttaǧǧan tiḥdayin neɣlent-a على قيد الحياة. Axaṭer netta Ferɛun daɣen yugad ad d-ilal Sidna Musa عليه السلام, parce que yeẓra belli il viendra un jour anda ara s-d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, anwa ara s-yessegrirben l'uluhiyya-nni lmezɛuma i yellan finalement deg uxxam-is i d-yetturebba. Wagi, yeɛni, d taqsiṭ nniḍen ad naweḍ ɣer ɣur-s di ddurus i d-iteddun. Bac kan ad d-nessefhem lferq gar lḥayat akked lḥaya. Donc, لا يستحيي من الحياة. مثلا ما بعوضة. Lbaɛuḍa d yiwet n lḥacra, ẓriɣ amek i s-neqqar, ma d tabeɛɛuct i s-neqqar s teqbaylit, neɣ yella yiwen إعجاز علمي واضح dagi. D acqirru i yettcqirri dagi Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, taxelqit neɣ talsa neɣ lbacariya إلى يوم الدين. Ad iqqar: بعوضة فما فوقها. Yella umyarad aṭas, yella lferq meqqar gar di taɛrabt, ma ara d-tiniḍ ɛala akked fawqa. Ma ara d-iniɣ dagina, par exemple, suf lbiru-yagina, taqerɛet-agi فوق هذا المكتب, sufell-is. Ma ara d-iniɣ ɛala, nnig-s, sufella-ines, meɛna ça veut pas dire belli ters-d sufell-is. Donc, Sidi Ṛebbi عز وجل ixeṣṣeṣ ur d-ini wara ɛala, yeɛni ur yelli wara ɣef teɛrurt-is, meɛna gar-as akked la distance yellan d igenni, d acu i yellan. Wagina, yeɛlem-it kan Sidi Ṛebbi سبحانه عز وجل, wagi d yiwen n الإعجاز العلمي رائع. Dagi d acqirru i yettcqirri, yeɛni d ttaḥaddi i ixeddem Ṛebbuna سبحانه وتعالى akk i bani lbacar إلى يوم الدين. Alamma d asmi ara temḥasab, ad temɛaqab, ad d-iqqar: فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. Ma d wid yettamnen s Ṛebbi جل جلاله, wid yettamnen s ubrid n Sidi Ṛebbi سبحانه عز وجل, wid yettamnen s tidet, ẓran belli wagi d lḥeqq n Sidi Ṛebbi عز وجل. معجزة من معجزات الله تعالى، سمعنا وأطعنا. Wagi d yiwen n lmitaq, terfed-it lbacariya ǧemɛa, terfed-it akk bani lbacar, akk talsa, akken i s-neqqar s teqbaylit, ɣef Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى, asmi d-ixleq d larwaḥ. Ixleq-aɣ-d Sidi Ṛebbi عز وجل من qbel d larwaḥ, umbeɛd les corps-agi-nneɣ, akka i d-nlul, yal yiwen amek i d-nemyezwar ɣer dagi, ɣer ddunit, neɣ ɣer dagi, ɣer umaḍal. Ɣef wayagi i d-yeqqar Sidi Ṛebbi: فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. Wid yumnen s Ṛebbi, ḥṣan belli wagi d les vérités n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, لا نقاش، لا جدال. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. Wid ikefren, inekren, bien sûr, as-ǧabin comme quoi, zeɛma, kra les fautes i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yenna-d: وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. Yehda-d yis aṭas, yettḍellil yis aṭas. Lameɛna Ṛebbi, acu d-yerra dagi? وما يضل به إلا الفاسقين. Aniwi-ten lfasiqin-agi-na? الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. Lfasiqin di mefhum Lqur'an Lkarim, d wid itteqlaben tidet, d wid itteqlaben les vérités, d wid itteqlaben lḥaqa'iq. Ṛebbuna yenna-yaɣ-id: يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. Ad d-yas lfasiq, am akka ara d-iniḍ yeẓra tidet, yeɛlem akk tidet acu yellan, meɛna ihedder ala lekdeb, ihedder, yettkubri lḥaqa'iq-nni s lbaṭel. Tis snat, bon, ad d-yeqqar Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla: فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. Lmithaq-agi yellan gar-aneɣ akked Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yenna-yaɣ-id Sidi Ṛebbi di surat Al-Aɛraf: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا على أنفسنا. Dagi taxelqit i merra, lbacariya i merra, d wid yewwin lmithaq ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla asmi i ten-id-ixleq. Dagi ad ten-tettabaɛ di l'aya deffir, يميتكم ثم يحييكم، هو الذي يميتكم ثم يحييكم ثم يميتكم. Dagi lbacariya-agi irkelli, bɣan ad d-inin kra imusnawen dagi, am akken Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala d win yewwin fell-aɣ lmithaq asmi i ɣ-d-ixleq. Ipuzi-yaɣ-id la question. Yenna-yaɣ-id: ألست بربكم؟ Ur lliɣ ara d Ṛebbi-nwen? Nnan-as: بلى. Di taɛrabt, yella lɛeks, di la langue arabe, yella umgarad gar بلى akk d نعم. Mi ara d-iniḍ نعم, lmeɛna-s إثبات لشيء منفي. Lḥaǧa tella tettwanker, tettwattu, après ad tt-id-tesmektiḍ yis, mi ara d-iniḍ lmeɛna نعم. Meɛna mi ara d-iniḍ بلى, yeɛni حقيقة مطلقة, d aya, yeɛni ما فيهاش شك، ما فيهاش نقاش، ما فيهاش جدال. Belli d ṣṣeḥ, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d netta kan i d Ṛebbi-nneɣ, d netta kan i ɣ-d-ixelqen ɣer ddunit-agi. Tagi, yeɛni, d asefhem i tt-id-yessefhem di surat Al-Aɛraf. Ihi, nenna-d, yeɛni, d lmithaq i yewwi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣef lɛibad-is, asmi i d-yenna ميثاقكم الذي واثقكم به. D acu-t lmithaq-agi yellan gar-aneɣ akked Ṛebbi subḥanahu? Yenna-yaɣ-id: ألست بربكم؟ Nenna-yas: بلى. Ur s-nenni wara: نعم. U tis snat, lmithaq-agi d-yenna Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla: سمعنا وأطعنا. Yeɛni ur nelli wara سمعنا وجادلنا. Nesla i wayen i d-yenna Ṛebbi, yerna nḍuɛ, nesmeḥsus i wayagi d-yenna akkagi Ṛebbuna subḥanahu wa taɛala. Donc, السمع والطاعة, d timesliwt akked uḍuɛu i nesla i wayen i d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Mbeɛd, بما أنه السمع والطاعة-agi nesla-t ɣer Sidi Ṛebbi, donc ilaq ad nelḥu fell-as, ilaq ad neddu yid-s. وعليكم السلام ورحمة الله. وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. Nenna-d ihi lmitaq d ssmeɛ u ṭṭaɛa i Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla. Laya deffir-s: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم. Amek ara tkefrem s Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla? Amek ara tnekrem tallit neɣ l'existence n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala? Yenna-d dagi: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا. Amek ara tnekrem Ṛebbi, amek ara tkefrem s Ṛebbi, yerna tellam d lmeytin, après yeḥya-ken-id, après ad temmtem, après ad ken-id-yeḥyu. هو الذي أماتكم ثم يحييكم، وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. Lamwat dagi, am akken d-nniɣ di tazwara, nniɣ-d belli Ṛebbuna subḥanahu wa taɛala, asmi d-ixleq Adem ɛalayhi ssalam, llan lerwaḥ-nneɣ, ixleq-aɣ-d Ṛebbi ɛazza wa jalla, mais mačči akkagi. Ixleq-aɣ-d Sidi Ṛebbi, mačči s lajsad-nneɣ am akka yella tura. Walakin asmi i ɣ-d-ixleq, donc, tella lxilqa lula-nni, tella tlalit-nni tamezwarut, ur nḥuss i wacemma. Dagi ara nefhem lmeɛna n lwafat, neɣ n lmut, belli ulac acu ma ara tḥusseḍ. Lmut, ulac akk acu. Am akka ara d-nini, qbel ad d-nlal, nella d lmeytin. Nella d lmeytin, uqbel ad d-nlal ɣer ddunit-agi, akkagi, akkagi tura. Asmi nella d lmeytin, ur neḥḍir i la guerre mondiale tamezwarut, ur neḥḍir i laqwam l-anbiya ɛalayhim ssalam, ur neḥḍir akk i wayen yeḍran di tarix uqbel ad d-nlal, ur neḥḍir ara, ur nelli wara, ur nḥuss ara yes, ur nḥuss ara akk, yeɛni, ni s imeẓẓaɣ-nneɣ, ni s wallen-nneɣ. فأحياكم, d talalit-agi d-nlul akkagi ɣer ddunit. Nlul-d ɣer ddunit akka nella akkagi, ثم يميتكم ثم يحييكم. Donc, ad k-d-iqqar belli tella lmut nniḍen, ad nemmet irkelli, wagi d tidet, لا مفر منها, ad nemmet irkelli, mbeɛd asmi ara nemmet akkagi, ad d-iqqar Ṛebbuna ɛazza wa jalla: لا يستغرب، لا نستغرب, belli lmut-agi d-itteddun akkagi, ur nesteɣrib ara yes, axaṭer nella niqal d lmeytin. Mbeɛd neḥya-d, aql-aɣ nettidir, après asmi ara nemmet ur nettḥussu daɣen i wacemma. D'après d acu d-qqaren aya-agi, ulac d acu umi ara nḥuss. Parce que nesɛedda-d yagi, donc neẓra akk belli nemmet, u neẓra akk belli ulac d acu mi ara nḥuss. Donc Ṛebbi ad iqqar: فأماته ثم أماته فأقبره, di surat Ɛabasa. Yemmut bnadem, mbeɛd yettwaqber, mi ara yili yettwaqber ur yettḥussu wacemma. Dagi di Lqur'an ihder-d Ṛebbi ɣef lqubur, ihder-d ɣef lajdat. Lqubur, ihder-d yes, yenna-d ulac acu ara nḥuss di lqubur. Lajdat, d tiɣri-nni ara d-iger Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla azekka, asmi ara d-yeḥyu ddunit من دار jdid. Asmi ara d-yesker Ṛebbi ɛazza wa jalla ddunit une autre fois, isem-is di Lqur'an lajdat, yebder-itt-id di surat Lqamar, u yebder-itt-id daɣen di surat Yasin. فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Donc, ayagi-nni d lferq gar lqebr akked lajdat. Lajdat-nni d tanekra-nni ara d-nekker yawm lqiyama. D tinna ur d-yenna Ṛebbi ɛazza wa jalla. ثم، الآية تقرأ: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم. ثم يحييكم, agi d tanekra-nni ara d-nekker lḥayat-nni n yawm lqiyama. Asmi ara d-nemyagar akked lfayda-nneɣ, asmi ara d-nemyagar akked Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla. Dagi nenna-d nerfed-d yiwet l'aya di surat Al-Aɛraf, nedɛem-d yes, mi kan d-nini asefruri n Lqur'an s Lqur'an. Nerfed-d acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, nessya ad nfesser l'ayat bil-ayat. Axaṭer l'ayat-agi akk i d-nettebder akkagi, issefhem-itent-id Lqur'an s timmad-is. Akken i d-nemmeslay ɣef l'aya-agi n lmawt u lḥayat, nemmeslay-d ɣef lmitaq-agi d-iqqar akkagi di ṣṣura-agi, di surat Lbaqara: ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Nessefhem-d belli lmitaq yellan gar-aneɣ akked Sidi Ṛebbi d السمع والطاعة لله سبحانه وتعالى. Nesla-yas i wayen i d-yenna Ṛebbi عز وجل, nesmeḥses i wayen i d-yenna Sidi Ṛebbi عز وجل, u même temps nḍuɛ Sidi Ṛebbi, neḍfer abrid-agi n Sidi Ṛebbi سبحانه عز وجل. Ayen d-iqqar: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا على أنفسنا. Wagi nenna-d belli yella lferq gar نعم lakk d بلى. Lbala-agi di taɛrabt, lmeɛna-s di lḥaqiqa ur nesɛi ara, yeɛni, nniqac. ثم mi ara d-tiniḍ نعم, lmeɛna-s taɛrabt qqaren-as إثبات لحقيقة منفية. Tella lḥaǧa menfiya, d tidet menfiya, ur tettwattu, neɣ am akken ur telli wara, après nesnulfa-tt-id. Wayagi, yeɛni, yesɛa ciṭuḥ n نوع من cwiya muɛeqqada, ma iṣeḥḥa wawal, i wakken ad nefhem ciṭuḥ kra n wawalen amek mfaraqen di tutlayt n taɛrabt. Ihi nenna-d belli ثم أماته فأقبره, yerna yecreḥ-aɣ-t-id Ṛebbi سبحانه وتعالى, yessefhem-aɣ-d daɣen ɣef lferq yellan gar lqebr akked lajdat. Ad neqqim ciṭuḥ di snat lkalimat-agi. Yenna-d: القبور بعثرت. Yeɛni, ma nefhem di lqubur belli بعثرت, belli ulac akk tudert zdaxel uẓekka, yemmut, yuɣal d rrmim, neɣ yemmut, yuɣal iḥsasen i walu, am akken ur yegzisti wara akk xlaṣ, ur iḥuss i wacemma, ur iḥuss i wayen iḍerrun di ddunit. Ur yettḥuss wara i wayen iḍerrun di ddunit, axaṭer-nni yemmut. ثم mi ara d-nini lajdat, am akken d aẓekwan, mi asmi ara d-iger Ṛebbi سبحانه وتعالى tiɣri-nni n timlilit, azekka يوم القيامة, asmi ara d-nekker ɣer Ṛebbi سبحانه عز وجل, asmi ara d-nekker ɣer lefɛayel-nneɣ i wakken ad nemyager yid-s, dinna bnadem ad isel, كأنهم جراد منتشر, i ɣ-d-yenna ربنا عز وجل di laya-nniḍen. Am akken d ẓẓerẓur, neɣ am akken ad d ajerad منتشر, yeɛni lɛibad akk ad d-kkren akk ɣer Ṛebbi سبحانه عز وجل. Hada la d-iqqar: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. ثم إليه ترجعون, yeɛni tuɣalin d ulabud ɣer Ṛebbi سبحانه عز وجل. Yiwwas kan ad nuɣal ɣer Sidi Ṛebbi جل جلاله. Dagi, ay aseɛd-ik a win iheggan i wass-nni. Aseɛd-ik i win izerɛen acu ara d-yemger ass-nni. Aseɛd-ik i win izerɛen tagmat, izerɛen lemqadra, izerɛen lemḥibba, izerɛen tidet, izerɛen ṣṣfa d nniya, d win yekksen tikerkas, d win yekksen lekdeb, d win yekksen lfusuq walɛiṣyan, d win yekksen tiɛeddawit, d win yekksen racisme, miḥyaf gar iderman, gar tudrin, gar tmura, gar iɣerfan irkelli. Ayagi akk i wakken ad d-tili tudert taẓidant yessaram yal amdan ad tt-yidir di ddunit. Cukkeɣ d lweqt n ladan. D'accord. Ad nkemmel fi ladan, إن شاء الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ad nkemmel ay atmaten. Nebda-d awal-nneɣ في قوله تعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Nenna-d belli lḥaya, listiḥya yebɣa ad d-yini dagi, بمفهوم الحياة, mačči d lḥaya, axaṭer yella umgarad di taɛrabt, mi ara d-nini يستحي neɣ يستحيي، مثلا ما بعوضة فما فوقها, wagina qqaren-as di la langue arabe, di tutlayt n taɛrabt, سؤال استنكار. سؤال استنكار. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Nenna-d yella umgarad meqqar. Mi ara d-nini فما فوقها neɣ فما عليها. Donc mi ara d-nini عليها, meɛna sufell-is direct, musa-tt. ما فوقها, dagi d yiwet n lmuɛjiza من معجزات الله تعالى. D yiwet n lmuɛjiza gar lmuɛjizat n Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Yenna-d d acqirrew i yecqirrew dagi Ṛebbi ɛezza wa jalla lɛibad-is irkelli, taxelqit-is irkelli, d acqirrew, taḥeddi i yexdem Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ad d-yettkemmil. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. Wid yumnen s Ṛebbi, wid yettamnen s ubrid n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, d tidet ṣṣfa, فيعلمون أنه الحق من ربهم. Ḥṣan مسبقا, ẓran, confirmin belli ayagi d ṣṣeḥ, d lmuɛjiza من معجزات الله سبحانه عز وجل. وأما الذين كفروا, wid yettnadin akk asǧabin sya u sya, فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. Ṛebbuna yerra-d: وما يضل به إلا الفاسقين. Dagi d résumé kan akka, wid d-iḥeqren cwiya ruṭa. وما يضل به إلا الفاسقين. Lfasiq, nenna-d, d win yettqelliben tidet, yetteffer tidet. Am akka ara d-yenna Ṛebbi deg wawal-is: إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. Di rriwaya daɣen: فتثبتوا. Donc فتبينوا, axaṭer mi ad d-yawi ara lekdeb, d-yettawi ara tidet. لأنه amek yella lfasiq-agi, ccɣel umunafeq. Ttemyakazeɣ. يقلب الحقائق, ad iwali tidet, ad tt-iqelleb, ad tt-yemmiranji, ad tt-yessexleḍ, ad tt-id-iḍegger, neɣ ad tt-id-yeḍlu i lɛamma, لحاجة في نفسه. Yal yiwen d acu i d iswi-ines, neɣ yal yiwen d acu i d nniya-ines deffir n wannect-agi. Ṛebbuna ɛezza wa jalla d-iqqar ihi, yeɛni, إذا لم تعلم ما يوجد, ur teẓrim ara, yerna ur tẓerrem ara d acu yellan فوق البعوضة-agi, neɣ فوق tbeɛɛuct-agi, ihi ayɣer ur tettḍuɛum ara Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla? وعليكم السلام. Ihi ayɣer ur teṭṭafarem ara abrid-agi n Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla? Ihi yella yefka-yaɣ-d akk le code de la route, amek ara nelḥu di ddunit-nneɣ. Yefka-yaɣ-d akk Sidi Ṛebbi aḥdid, donc d imdanen i nella, donc d lɛibad i nella, i wakken ad nili différent, ad nili nemgarad, lemxalaf ɣef lxelq nniḍen. Dagi ixleq-aɣ-d Sidi Ṛebbi وأكرمنا. Lkaram i yefka Ṛebbi ɛezza wa jalla dagi i bani Adam, ur t-yefki wara i wiyaḍ nniḍen. Ikrem-it Sidi Ṛebbi s wallaɣ. Ma d agla win yessexdem allaɣ-agi فيما يرضي الله عز وجل, automatiquement ngerrez di ddunit. Ad ngerrez mliḥ mliḥ di ddunit, axaṭer Ṛebbi ɛezza wa jalla yessexer-aɣ-id ddunit-agi-nneɣ s wacu? S lɛaqel-agi i ɣ-yefka Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ma d agla nekni, nella nettqellib lḥaqa'iq-agi, nuɣal neffeɣ-as di contrairement i wallaɣ-agi i ɣ-d-yefka Ṛebbi ɛezza wa jalla, من أعظم النعم, i f-id-yenɛem Sidi Ṛebbi ɣef lɛibad-is. Ihi, ayɣer ur ntabaɛ ara lawamir n Sidi Ṛebbi? Ayɣer ur ntabaɛ ara tiɣri n Sidi Ṛebbi subḥanahu? Ayɣer? Wa in kan Ṛebbi subḥanahu di laya nniḍen ad d-iqqar: إذا دعاكم لما يحييكم. Ala wayen mi ara d-iniḍ lḥayat, ɛaks lmaɛica. Mi ara d-iniḍ ttɛiciɣ, ixuṣ ciṭuḥ. D tamɛict i tt-isseggan. Meɛna mi ara d-iniɣ yedder, igerrez di ddunit-is. Tudert akked tmɛict mačči kif kif. Lḥayat, lmaɛica. Lmaɛica iwṣef-itt-id Lqur'an, lmaɛica ḍanka. Lḥayat iwṣef-itt-id Sidi Ṛebbi, lḥayat ṭayyiba. Mačči akk kif kif. Lḥayat ṭayyiba, la, d lmaɛica ḍanka. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. Donc, lmital, dagi liftah, neɣ semmi-as akken i wen-ihwa. Axaṭer lmitaq yellan gar lɛibad akked Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yella yakan, yeggra-d kan yiwen ad t-id-yesseḥḍar, neɣ ad t-id-yemmekti, wa yesmektay-aɣ-d Sidi Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, d acu i yellan gar-aneɣ d Ṛebbi ɛezza wa jalla. Aqbel ad ɣ-d-ixleq akken ad d-iselhay ayagi, s tallit-agi ɣer ddunit, yenna-d lɛahd i s-nefka i Sidi Ṛebbi. Asmi d-ixleq Adem tewweḍ ɣer da, d ssmeɛ akked ṭṭaɛa. Mačči ssmeɛ wa lmeɛṣiya, neɣ ssmeɛ wa lǧidal. Ayagi, nefka-yas tameẓẓuɣt i Sidi Ṛebbi, nesmeḥses i wayen i d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jalla, yerna nerfed-it bi ṣadrin raḥib. Yerna nerfed-it s lferḥ, wayagi i d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jalla, axaṭer Sidi Ṛebbi daymen yebɣa-yaɣ ad ngerrez di ddunit-nneɣ. Sidi Ṛebbi yebɣa-yaɣ ad nili di talwit di ddunit-agi, yebɣa-yaɣ ssaɛada, yebɣa-yaɣ lehna. Ur ɣ-yebɣi wara ccaqawa, ur ɣ-yebɣi wara ad nemyečč, neɣ ad nbeddel xelq Allah ɛezza wa jalla. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Tnulfa-d yiwet n lfi'a, d wid yebɣan ad kupin, neɣ d wid yebɣan ad gezmen ayagi icudden akkagi gar Sidi Ṛebbi d lɛibad-is akked txelqit-is i merra, i yellan d lɛahd n ssmeɛ u ṭṭaɛa. Ilaq ad tt-nerr ɣer nniqac, ad d-fkeɣ simple exemple. Ma nruḥ ɣer ṭṭbib, s leqder d ameqqran ma llan ṭṭebbat dagi gar-aneɣ, s leqder d ameqqran. Ma ruḥeɣ ɣer ṭṭbib i d-yekteb l'ordonnance. Ad ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, yexdem ttecxiṣ, d'après d acu d-yeɣra, i d-yekteb l'ordonnance. Hel tara, zemreɣ ad naqceɣ ṭṭbib-nni ɣef l'ordonnance, iniɣ-as akka, neɣ mačči akka, neɣ ayɣer akka, neɣ i d-ini ma tebɣiḍ ara ad teḥluḍ, servi-d ddwa-agi. Ma tebɣiḍ ara, ur teḥluḍ. Nekk d atan lwaǧeb-iw xedmeɣ. Truḥeḍ ɣer ṭṭbib, yexdem-ak-d ttecxiṣ, yefka-ak-d l'ordonnance. Keččini ad tt-id-teṭṭfeḍ s tuqemca n wallen, ur tessineḍ ara même pas d l'ordonnance-nni, ad tt-tawiḍ mubacaratan ad truḥeḍ ɣer ufarmasi ad tt-id-tessineḍ. Ma d rrehǧ i k-d-yekteb, yerna ad t-id-tesserviḍ, yerna ad tesleḍ. Yerna tumneḍ kulluka iman belli ad teḥluḍ, xaṭer-nni Sidi Ṛebbi ad yeqqar: ولا ينبئك مثل خبير. Lweqt. Donc, axaṭer-nni, wagi d l'expert deg lxedma-ines, deg ldomaine-ines, fama baluka awal n Sidi Ṛebbi subḥanahu, u lḥadit qiyas. U lḥadit qiyas. Donc, aytmaten, ixuṣṣ-aɣ kan i wakken ad nuɣal ɣer lmitaq lɣaliḍ i yellan gar-aneɣ akked Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, ma d akken ad nebɣa, bien sûr, tifrat i temsal n ddunit-nneɣ. Si ddurt d-iteddun, ma yeḥya Sidi Ṛebbi, ad nernu ad nkemmel di lǧuz wis 8, ncallah, di layat tis 31 min surat Lbaqara, ad nili akk, ncallah, di ttiɛad. Nedɛu Sidi Ṛebbi ad ɣ-yesken iberdan qbel ad ɣ-faten, u ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d wid ixeddmen, iferḥen, u ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ad izdi Ṛebbi tagmat, ad izdi Ṛebbi lemḥibba, ad idum Ṛebbi, ncallah, lemqadra gar-aneɣ, ad ɣ-yernu Ṛebbi di tussna, ad ɣ-yernu Ṛebbi di tmussni, u ad nili, ncallah, d wid ifehmen, d wid d-yerran tiɣri, d wid d-yerran anɛam i lawamir n Sidi Ṛebbi, d wid d-yeqqaren سمعنا وأطعنا, ur nettili ara d wid i d-yeqqaren سمعنا وعصينا. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, n at Ṛebbi,